Moldovagaz akţioner bölümü isteer kaldırmaa gazın paasını 18 leydän 29 ley 48 bana kadar bir kubometra. O üzerä, ani pek üüseldi gazın satın almasının paası. Avtonomiyanın yaşayannarını bu haber pek dalgalandırêr. Bizim zarplatamız, benim liçno nicä, bana gazı ödemää, başka yok naşeylän yaşamaa öteyä dooru. A lääzım yaşamaa. Adamım hasta, invalid первой группы. Yatalak, hem işä savaşêrım gitmää. Brakêrım onu içerdä kapalı da kendim gideyim işä. Geldim İtaliyadan, ama burada çok pahalı hepsi. İtaliyada iki zaman taa küçük ţenalar, çim burada. Burada yok nicä yaşamaa bölä. Bilmeerim, nicä yaşayacez. Adamım işleer, bän dekrettä durêrım, bilmeerim. Bilmeerim, bakalım, pak gitmää buradan lääzım, çünkü pek pahalı hepsicii da, bilmeerim. Bän kendim hiç uyuyamêêrım gecä dä. Hiç uyuyamêêrım, zerä neylän, 2000 leylän nicä var nicä yaşamaa. Da gaz da paalı, svet tä geler, ama su da. Üç uşaamız var, gençiz, savaşêrız, olsun uşaklarda hepsicii, üşümesin, hastalanmasın, neredän üşüdüünä hastalık gidecek eder, ama bölä suuklar başlarsaydı, derin kışlar olursaydı, ama olacek yakmaa, yaktıynan gazı, gazın ısındıynan olacek çok zor üstelemää, ödemää deyni. Ama olacek sade bir zarplata vermää ısınmaa deyni. A biz islää genç ödeyecez, a pensioner, ani yaşêêr yalnız, 2000, 2,5 kablederlär. 3000 en çok kabletsin o insan. O lääzım ili ısınsın, ili isin, ikisindän biri. Yok nicä, 30 ley yok nicä biz kaldıralım bu, neste, ödää. Alıp esaba onu, ani 2022-ci yılda pek üüseldi maavi ateşin satın almasının paası, Moldovagaz akţioner bölümü yalvarêr koymaa eni tarifi sayıda yakın 30 ley bir kubometra orak ayın 1-indän, sölener kompaniyanın danışmasında. Moldovagaz akţioner bölümü mutlaka lääzım eniletsin gazın paasını yaşayannar için, sade bakarak imzalanmış kontraktlara görä. Ekonomika eksperti Väçeslav İoniţa çizgiledi, ani bölä gaz krizisi nicä bu yıl Moldova devletin istoriyasında hiçbir zaman olmadı. Yaklaşêrız o duruma, açan insan ödeyämeyecek kullanılmış gaz için, ama bakmadan buna hiç yok nicä bişey diiştirmää, çizgiledi ekonomika eksperti. На сегодняшний день этот огромный тариф, который Pek gücenikliyiz, ama hiç yok nicä diiştirmää gazın paasının üüselmesini, neçinki devlettä var annaşma Gazprom kurumunnan. Olmasınnar deyni borçlar, lääzım bütündän ödemää parayı gazın kullanması için. Büünkü günnär bu büük tarif o örtmeer harçları, da bu üzerä Moldovagaz akţioner bölümündä peydalandı ödemeklerin defiţiti. Pek gücenikliyiz, ama bunu var nasıl saymaa nicä energetika şoku. Polina Barbova, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.